Este es un ejercicio para relajar la mandíbula y aliviar la tensión en toda esta zona. Vamos a necesitar un esfero o bolígrafo, lo vamos a poner entre los dientes y vamos a empujar hacia adelante, sacando la mandíbula y llevando el esfero hacia arriba. Recomiendan realizar este ejercicio en la mañana apenas te levantes si sientes mucha tensión en la mandíbula. Hemos subido contenido sobre el bruxismo y nos ha sorprendido que muchas personas sospechan tenerlo o ya están seguras de tenerlo. Así que este tipo de ejercicios ayudan a liberar la tensión. Sin embargo, siempre es importante, por supuesto, asistir a un profesional para que te evalúe.